flóttamannaréttur. Fyrst örlítið um samhengið. Við getum ekki talað um þetta heil réttasvið án þess að tala um samhengið og ég kenndi þetta námskeið fyrst hér við HR í haustið 2015 og þá var fjöldi flóttamanna á heimsvísu 59,5 milljónir. Síðan í lok árs 2016 er þessi tala komin upp í 63,5 milljónir. Þannig að þið sjáu að þetta er svona, og þessi fyrirlestur á að vera nokkurs konar kraskors í þessu, á þessu réttarsviði, en við verðum að fjallum þetta aðeins út frá líka bara stöðunni á heimsvísu. Ef að þessar 65,3 milljónir væru þjóðríki, þá er þetta 20 alvöru ríki sem væru stærri, eða fjölmennari. Þetta er ótrúlega mikið af fólki. Þið sjáu að þessari glæru, hvernig þetta skiptist nokkurn veginn, það eru hérna, í raun og veru, á hverju mínútu bætast 24 nýjar einstaklingar við og núna í fyrsta sinn eru fleira flóttaheldur en voru eftir seinni heimstyrjöldina. En allt þetta réttarsvið mótaðist einmitt mjög mikið af seinni heimstyrjöldinni og því sem gerist þar. Bjarnspurning. Hvaða ríki tekur á móti eða hefur innan sinna landamæra flesta flóttamenn? Líbanon. Einhver annar tillaga? Það verður að koma einu annað til það. Tyrkland, einmitt, mjög gott. Það er Tyrkland, rétt, síðustu tvö ár og er enn reyndar í dag, 2,5 milljón. Pakistan síðan og svo Líbanon og Íran, Eþíópía og Jórdanía. Þetta eru ríkin sem taka móti flestum og hafa flesta. En mest heyrum við þó auðvitað um Evrópu, um mikið Evrópu og hvað það sé hræðilegt fyrir Evrópu, hvað margir leit og þanga. En í saminginu, náttúrulega saminginu, þá er það alls ekki svo, en orðræðan er mikið til á þeim, hérna, þetta var sem svo frábært. Við fengum sem svona glæru sem við áttum að setja inn í og það stóð svona, þetta er millikafla glæra, það er ákveða lefin að vera, svona existentialist glæra, og þú veist, þetta er þá ekki, er þetta svona í raun og veru út af skilgreiningum, við erum hugsa hver er flóttamaður, þetta er manneskja, þetta er önnur manneskja, en vegna einhverja lagalega, hérna, þetta er raunverulega myndi kalla glæra sér, þá erum við búin að segja að einn fær þennan stimpil og annar ekki og það getur munað öllu fyrir alltaf framtíð og líf þessara manneskju hvort að hún nær að fá þessa alþjóðlegu vernd sem fælst í því að vera álitin flóttamaður. Aðal réttarheimildin er flóttamannasamningurinn frá 1951 sem er hérna, alþjóðasamningur Sameinuðu þjóðanna og hann byggir rosalega mikið á því sem var að gerast seinni heimstyrjöldinni. Hann var í raun ánægt svona case-specific samningur við því vandamál sem þá var uppi, það sem fólk var út um alla, hérna, allan heim á flótta vegna þess sem gerðist þar. Og þess vegna þá er raun og veru, er hann hérna, svona nákvæmur og það þurfti að breyta honum sérstaklega með viðauka til að taka út þessa tímafresti sem voru í honum upphaflega, það sem var að segja að þú verður að hafa verið á flótta á þessu tímabili til að geta talað flóttamaður, en það var síðan tekið út. Nú ætla ég að fara svolítið hratt yfir sögu til þess að hérna, reyna að vinna bara tíma, en þetta er hérna, við höfum fullgildana sjálfsögðu og útlendingalögin okkar eru í raun og veru sá staðar sem við finnum allar þessar reglur. Síðan eru hérna ýmsar leiðbeiningar við túlkun, fyrst og fremst alltaf gögn frá Sameinuðu þjóðunum, en svo auðvitað Mannréttindadómstóllinn og aðrir dómstólar líka, fræðiskrif og fleira. En skilgreiningin sjálf er eftirfarandi. Þetta á við hvern þann sem er utan heimalandsins og er þar af ástæðuríkum ótta við að verða ofsóttur vegna, svo koma fjórir tilgreindir flokkar, kynþáttar, trúarbrögð, þjóðerni eða aðild í sérstökum félagsmálaflokki og hann getur ekki eða vill ekki nýta sér vernd heimalandsins. Ok, þannig að þetta eru sérstaklega fjögur skilyrði. Þú þarft að vera utan heimalandsins, það er strax risamál fyrir mjög marga, það eru mjög margir sem komast alls ekkert út úr sínu heimalandi, eru fátækir, eru fatlaðir eða eru gamlir eða eitthvað og komast ekkert frá og þá er aldrei vona á að fá þessa vernd. Þú þarft líka að hérna, vera í þeirri stöðu að þú getur alls ekki og þú þarft að sanna það. Nýttir vernd þíns heimaríkis. Þessi ómöguleiki verður að vera út af því að þú ert með ástæðuríkan, ótta, við ofsóknir. Þannig að þetta er alveg heil keðja af hérna, skilyrðum og auk þess, þá verða ofsóknir að vera grundvallar á einhverju af þessum hérna fimm atriðum. Þannig að þetta er í raun hérna talsvert flókið að verða akkurat talin flóttamaður og þess vegna er það sem við sjáum svo marga sem að ná ekki að uppfylla þessi skilyrði. Þarna varðandi skilyrðið að vera utan heimalands, þá getur það komið upp spurningin hvað er það heimaland, sem eru allmest ríkisfangslausir. Og þá er yfirleitt verið að tala um hvar viðkomandi hefur upprunalega og aðalega aðsetur. Og til dæmis, gott dæmi, þið sjáu að út af þessu, þá eru þeir sem eru í raun og veru á flótta innan eigin heimaríkis, eins og mjög margir til Sýrlandi, þeir geta aldrei talist flóttamenn.
og það eru heilar 40,8 milljónir af þessum 65 milljónum sem eru raun og veru á flótta innan eigin ríkja. Þannig að strax eru þessar 40 milljónir aldrei að fara eiga möguleika á að fá þessa vernd. Svo kemur það að ótti verður að tengjast heimaríkinu og þetta er ég svona fara frekar hratt yfir, þarna er sönnunarbyrðin erfið. Og alltaf þegar það verður að meta þennan að ótta við ofsóknir, þá fer fram sérst bæði huglegt og hlutlegt mat. Það er að segja, framburð viðkomandi er hann, það er hinn huglega hræðsla sem að skynja má við orðu viðkomandi sem er síðan mátuð saman við allar þær upplýsingar sem hættir að finna viðkomandi ríki. Þannig að það þarf að vera bæði, þú sér að manneskinn er hrætt að því hún heldur hún verði ofsótt og síðan, já, ok, þetta er hérna múslimi sem tók kristna trú í Íran, það er rétt, hann hefur ástæðu til að vera óttafullur. Hérna er hinn frábæra handbók Sameinuðu þjóðanna sem útskýrir hvernig á að túlka þennan sáttmála og hún hefur reynst alveg ótrúlega seik í gegnum tíðina þessi handbók. Í henni eru frábærar vísireglur hvernig á að túlka allt saman. Síðan kemur að því að þessir flokkar allir saman, hvernig eru þeir síðan skýrðir og til dæmis kynþáttur. Það var túlkað þetta í mjög víðri merkingu og til dæmis hefur Rómafólk í Evrópu verið talið af ákveðnum kynþætti. Hvað var þar þeirra ofsóknir. Trúabrögð eru líka í sífelldri þróun, til dæmis er brest mál það sem að maður sem var trúlýsing í Afganistan sem er dauðasök þar fekk vernd, en hann er trúlaus en þó er það hans trúabrögð sem að þar vendu það. Þannig að þetta er svona fremur opið. Þjóðerni er svolítið flókið af því að þetta er oft þannig að fólk til dæmis í Afríku þar eru alls konar þjóðerni innan sum ríkja og þá fer út mikil svona í gang mikil svona flokkun á því og þetta er mjög flókið, maður situr við manneskju sem er kannski komið frá Súdan í hjá útlendingastofnun og það er spurt Are you a member of an ethnic group? Og hún hefur bara ekkert hugmynd um hvað verið að spurja. Það getur vel verið að hún sé það, hún bæði kannski einhverju træpi og einhverjum tungumála minni hluta og alls konar, en spurningin er svo afstæð og sértæk fyrir einhvern sem er kannski fullkomlega ómenntaður og í hérna óttakasti að hann nær kannski aldrei að koma því frá sér og fær þá ekki vend. Þannig að þetta er hérna svolítið flóki oft. Svo er það þjóðfélagshópur sem er í raun og veru svona hinn eiginlega ruslakista eins og flest lög hafa. Það sem er verið að setja ýmislegt inn sem er svona að þróast þarna við fólk sem er til dæmis með í aðra kynhneigð heldur en er leið í því landi. Þarna hafa konur farið undir sem eru í þvinguðum hjónaböndum og fleira. Ég man eftir að hafa séð útlíkastofnum segja hún er í flokknum fátækar konur frá Nígeríu sem lúta stjórn karla í fjölskyldunni eða hvað þetta. Bara svona risa skilgreining sem þá var talin vera undir þessu. Stjórnmálaskoðanir eru alltaf bara mjög basic, það hafa skoðun líka bara gagnrýni og þetta eru þau réttindi sem að þú færð samkvæmt þessum samningi, það er að segja það má aldrei vísa þér aftur þangað sem hætta þér á ferðum og svo færðu ég með svona hefðbundi mannréttindi við það að vera talin flóttamaður. Nú er ég komin að endanum meila en þessi hérna dómur er mjög áhugaverður fyrir þá sem hafa frekari áhuga á þessu máli af því hann er eiginlega eini dómurinn sem ég veit það sem íslenska ríki var dæmt fyrir brot á þriðju grein mannréttindasáttmálans, þar að segja pyntingar, vanvirðandi og ómannúðleg meðferð. En það var út af flóttamanni sem var sendur til Grikklands þegar var löngu búið að útskýra að það væri ekki að senda fólk þangað, það væri ómannúðlegar ástæður. Við náðum honum tilbaka með einhverju endurupptöku og þá var hann farið bara mjög illa með hann, hann fekk ekki heilbrigðisþjónustu og fleira og við endum í bótamáli gegn ríkinu og unnum á öllum vígstöðum og í raun var þessu máli ekki einu sinni áfríðað, heldur fekk bara einhverjar 2 milljónir en það sýnir bara að systematískt er á Íslandi broti gegn alveg ótrúlega basic mannréttindum hvað þannig að minnilegta hóp varðar og hérna ég sá ekki að þessari framkvæmd hefði verið breytt mikið eftir þetta mál til miður. Ég ákvað að googla orðið refugee og taka fyrstu myndina sem kemur upp, hafa þessi hver og spurningin sem ég langaði til þess að þið sætu eftir með væri í raun og veru þetta, getum við yfir höfuð reynt að leysa svona hnattræn vandamál með einhverjum sáttmálum sem eru 60 ára gamlir og byggja á að hvert ríki gerir bara það sem það vill. Ég held að svara sér nei, takk.